Hidamtang Chiklojoner Kep Aprang Pen Karbirong Sarame Mate Kra Along Karbi Cultural Society KSA Karbila Medame KLA Tum Chirap Chitudunsi Kidu Kipasan Chomkrai KSA Ropho Pan Isivet alongklam along Kevangvedet apong Chingki Chingwai Ponlo Chiklojoner Kebangbong Pong Prepli Kachingkiang Kung Riponsi Kipadusi Paikuni ni Pai Inkoraner Keparni Election Kipadu Ponjepan Taralangso Longmir Jenga Chatailong KSA Rophli Chitonglu Bonta Sumit Tumung kejapon KSA kachingrum alongklam along kevangvedet ajok Rophli KSA kachingrum Japan chikroi thekthidera sonsi theklong Lasong bong kra kilikapan kithi kedang thekthidera joksi pinile thota pangrum unedetlo Kra pen kipathik tang voter right tame Rophli KSA ta kachedon de la pen kachingrum alongklam long me phu Jameson Tumung ta kevangvedet lata isonlo Bangso jok akimi akrong ki wanthuji mate aki ka kilok ki pang thek mate KSA ke kachingrum vek Japan hithi ruinia por an karbirong sarame tumpen lamthi pang dakwansi KSA kachingrum me prat phunlo Chikloyan traksi se karbi loga charle song iklaivet donangji pu karbirong saramai lapen KCS lapen lameramai lapen ke karap lapen ke X KSA barim atum pen KSA skyvet dunai pu klembom bom pinian ang dong kitian di tarik ingkor nerkep soani stamation soni asabu kachi tonte pen ajoksi pinila dak nang kachi tong dun KSA Rophli alang tung korte bang pli chingwai thusi non ke bangji Matio ka chiklo tarik krinisi uthot aswa isivet ki klaivet ki doya chingrum thuji lapen thu nonagi dunde KSA Sumit lapen ke Jameson Tumung along stame la KSA Rophli lapen rosar lapen ke pangrum abang putum an alang tumlong humiampo Lasi lanon ke bangji mationg tadi krenisi KSA kachingrum iklaivet ki doi phansi pini da nang chitong don pini KSA Rophli chiparai lam thisi pini ne tum pini bangso mai stame pen ka chiparai pon asi pini laso perang ke mai lo than poleglo chipati dunia bangphu amen lapen ke alang itum ta nomination ki file fan ayokta amen nang klang de det nang pali le det matsi itum dakta so bangke bilong le dalo sitame soang bong bangke misen pu bolodang te pinyang bong ta unji he sitame alang itum stame lo so thetheni ta hoito kewra pera bang phu atum stame kachidon de do kok thai mene lo so palsi sitame uthot ningding ning yon pen isiver klai di bonse ini pen phichuri lam thongkep pang churi lam thongkep asolam pen matha pen si bini Rophli stame alang tum puthot chingwai thusi non ke bangji hithi ruini an apor nang chuhang lo lasi kadoi tum ta chidon sar pen si bini perang ke mai pen pachini lo News report Carbing Long Life